أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وسمعته, дида дов ГӀалиюнил Хавас рагӀана, абулеб буго ШагӀранияс, رضي الله تعالى عنه, يقول, жинца абулев: إنما شرع للمصلي حين يسلم من صلاته. Ва фаид авараг гьавун вуго. شرع букӀина гури умат? شرع. شرع бугирани? Аварагас суна. شرع له. Ин просто нижер хъван букӀун мухадо. О, дирги бугеб, صلى الله عليه وسلم. Гьаб, гьабаса, теха. شرعги бегьила. Ну да, شرع, да. Ну, бихьизабун бугебго. Да, да. Скорее всего, شرع батила. Ну, шаргӀ цӀаланани гьа, аварагас, шаригӀас бугинаха, аварагас бугинаха, صلى الله عليه وسلم. Гьа, бихьизабун бугебго гьа. Как балев чиясе, حين يسلم من صلاته. Гьа, какалдасан салам кьейдал, أن يقول, жинца абизе: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، ثلاث مرات. Сибси чӀумурасан асарзу. Щибизе, ليتنبه المصلي. Как балев чиха кантӀизе вукӀине, على نقص صلاته وعدم الحضور مع الله فيها. Какилъ Аллагьгун хӀузуралда камилго бангутӀиялде, нукъсанго ккеялде. وكثرة الغفلة. ХӀузур кин букӀинеб, наоборот, гъафлат, гъафлат гӀемер ккеялде. وحديث النفس, гьебмехалда нафсгун гаргади, жиго жинего гаргади. Гьаб гьабила, доб гьабила, амма гьаб план вахъе. وغير ذلك, цогидаб. Гье, إذ الاستغفار, мунагьал чури тӀалаб гьаби, Аллагьасда мунагь чурейилан гьари. لا يكون, букӀунарелъул, إلا عن ذنب, мунагь ккун гурого. أقل ما هناك, гьанже гьениб гьабураб мунагьа, такъсир, кӀачанлъи, гьелъул бищун дагьа, бищун гьитӀинаб жо буго, гьаб жогӀаги гьечӀо букӀуналев жо. Гьеб цогидаб букӀунал чӀванани гьал цо чи, гьаб букӀунела. شهوده نسبة الطاعة إليه. Гьаб жинцаго гьабуравлъун бихьи. Гьаб жиндиго гӀунтӀизаби, гьеб буго. مع كونه غافلا عن شهود كون الحق تعالى هو الخالق لها. خالق бела гьалугьа. هو ضمير الفصل гьабунани. الخالق бачӀунаха, адам мубтада хабар гьабунани, الخالق бачӀунаха. Гьеб мехалъ вас гьав вукӀин цадахъ гъафулавлъун, Аллагь гьав вукӀинха гъоб бижаравлъун, гьеб бихьиялдаса. وما قال عارف قط. ГӀарифас абичӀо киданиги: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إياك نعبد وإياك نستعين абун, إلا على وجه التلاوة فقط. Дица гьабулев гурищ гьаб? Нижеца гьабулев. Нижеца буго гӀибадат гьабулеб. Гьеб, ну, Къуръаналда, алхӀамдулиллагь, каки цӀализе бихьизабун бугелъулха, бихьизабураб жо цӀалулевлъун, гьеб рахъалдасан гурого. لا على وجه كونه له شركة في الفعل. Асулха гъоб пишаялда жаниб бутӀа гӀахьаллъи букӀун гуро, гьеб жо бихьун гьеб рахъалдасан гуро, гьединан гъосул цӀаруларо. إلا بقدر نسبة التكليف فقط. Гьанже гъоба, ну, буго гьагъоба цо жо гурищ гьа? Гъоб буго نسبة التكليف فقط. Да. Ас гьабураб пишаялда жаниб гьа, асул гъоба гӀахьаллъи бутӀа гьечӀо. Гъосда гъоб гьабейилан тӀадкъан букӀин гурого. Ай гъоб жо касбилав жо бацибала жо. Бижи Аллагьасдасан буго, ну, определённый цо касбу абулеб нилъерги буго гьечӀищха. Касбу абулеб гъоб касбу, абулеб мехалъ гъоб абулаха, ну, нилъер къасд гурищ гъолда гьетӀи. Цо механизм биччаха по-любому. ЧӀасудияс бачун мисал буго гьалъи. Киришги малъи чи гурищ. Аллагьаб кириш бугилаха касбу, магъич бугилаха фагӀлу. Ва нилъее кигӀан бокьунаниги гьал цо рут лъугьинчӀого букӀуна гьавурищ. Рут лъугьинаби, дальше уже гъоб жо бижи. Лага багъаризаби, гъоб уже Аллагьасул иш бо, гьебал гьоркьо, гьеб нилъер жо гуро. Ну, определённый цо касбу абураб жо буго, нилъер ихтияр бугеб. Гьеле гьеб жо, гьеб жоялъул къадаралда гурого. تعالى فعل الله عز وجل عنده، أي العارف. Аллагьасул пишаха тӀадегӀанаб буго, бацӀцӀадаб буго, лагъас дов гӀарифасда аскӀоб, عن الشركة. Жиндир гъоба бутӀа гӀахьаллъи букӀиналдасан. Афан. وبالجملة, фалхӀасилалда, فمن تأمل, хӀакъикъаталдаги пикру гьабурав чиясда, وجد, батула, حكم وقوف أمثالنا بين يدي الله تبارك وتعالى. Нилъ гӀадал чагӀи Аллагьасда цебе гӀибадаталда жанир эхетун рахъун чӀеялъул хӀукму. حكم العبد المجرم. Мунагьал гьарулев, имахала къосарав, фасикъав, гӀасияв лагъасул хӀукму. الذي فسق في حرم الوالي. Имахала хан, паччахӀ, тӀад вугев чи, тӀад кверщел бугев чи, има гъосул гъоб хӀарим, гъосул нилъ лъугьине гьукъараб запретный бакӀха, цӀунараб бакӀ. Гъоба жинца, имахала гъой жаниб лъугьаравха, ва жинца фискъу гьабурав. وعرضوه عليه. Имахала гъоб охранаялъха гъол хъулухъчагӀаз авги вачаравха, валиясе цеве досухъе ваккизавурав, ليعاقبه, досасе гӀадлу гӀакъуба гьабизе букӀин. فلا يكاد يخطر بباله قط. Гьев чиясдаха, гьев чиясда ракӀалдецин кколаро, ракӀалде ккезе гӀагарлъизецин гӀагарлъуларо. أنه يخلع عليه خلعة. Дос кӀодоги гьавун хатӀад халатги ретӀун, почёт гьабилан. وإنما يسأل ربه عز وجل في العفو عنه وترك العقوبة. Гьав чи вукӀуна Аллагьасда гьарулевха, дов чи гьанин тӀаса лъугьагиланха, дос гӀакъуба гӀазаб кьечӀого тагил живилан, гъочӀагил хвасарлъагилан. وما أبردها على كبد ذلك المجرم. Дов чиясулха, доб гӀакъубаялъул досул доб тӀул гурищха? Досул тӀулалъелагьа доб гӀакъубаялъул цӀоройлагьа. Ай досие кколеб рахӀатилагьа, тамахлъилагьа, тӀадалъилагьа. إذا سمع, гъосда рагӀидал, بأن الوالي عفا عنه. Дов тӀаса лъугьана абунха, وترك معاقبته, гӀакъуба кьеги танил, وحرقه بالنار. Гьесие смертный казнь букӀун буго гьасие, гурищ? ЧӀаго вухӀи. Гьеб гьабизе абукӀун буго гьасие, гьебги танил. ووضع الخوذة المحماة على رأسه. Ма гъоб шлем гьагъоб, цӀадуца гъоб бокьизабураб, багӀарабураб, гъоб ахул такъия, гъоб бетӀерал тӀад лъей, гъодинан закаб гӀакъуба кье. Гьанже гьеб жо танилавураб мехалъ, гьеб мехалъ гъодин букӀуна гьавурищ, فالحمد لله رب العالمين. Гьеле гьединавлъун йихьизе ккола нилъ гурищ? Лъица гьабураб гӀибадат, гӀибадаталда жаниб гьабулечӀеб адабги, кколеб бугеб такъсирги, кӀачанлъиги. Гьанже гьалъухъа гьадинасан гьаризе рекъарал чагӀи ругел гьаниж. Гьадинаб гӀакъубаги гӀазабги кьечӀого тананани, гьеб мехалъ тӀокӀаб жо къваригӀинчӀилан ва гьеле гьединаб хӀисабалда. Ай Аллагь. وفي لطائف المنن алда буго. أيضا في موضع آخر. Ва гьанже гьадинан букӀине кколан бицунеб буго, бичӀчӀулеб буго, гьадин лъугьунаро. Гьадинан лъида бихьуларо. Как бана, дуца, дица бана как. Дица гьабулеб дир жо биккиларищ? Ну, дица у нас дица, или мы дица, вообще дица гӀадада иш гьабулеб. Да. Гьебги букӀуна, яги нилъ вообще ургъуларо. Ургъариги ва всё равно цо я абулеб жо бугелъул гьале жани, чёрт побери, я буго гьале жани. Буго, буго. Бугелъул гьал. Да, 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 конечно. БитӀ-бикъинаб я гьечӀо гьале. Дица бана гъо. Базирица абулев дов чияс гьав. Породистый нафс бугила дурила, дурила. Киде, киде? Башир гьечӀищ гьаниб ккела. Ага, ага. Базирица абулев дов гьайзамал дов тӀаде лъугьунги чияс гьал абулев гьас, дурила абулев гьас, худакаб. Цо гӀажаиб нафс бугила дура. Породистый. Породистый нафс бугила дура. Ай, ай, ай. Гъос, гъозул вообще. Породистый нафс буго гьал жан. Буха, буха. كسب. المقدمة، شرح المقدمة والعقدين. وأما الكسب فهو عبارة عن تعلق القدرة الحادثة بالمقدور في محلها من غير تأثير منه. БичӀчӀана гьелъул амира тариф гьалуаз гьелъул. Гьелъул ашгӀарияздаги матуридиязда хилафги буго. АшгӀариязда аскӀоб касбилан мал, гъорлъ ракканани ашгӀариязда аскӀоб гьечӀо, гьелъ рахъаласан щибго жо гьечӀо. Я. Маргич. Маргичги, килищги маргич. Гьаб матуридиязул къагӀида буго гьаб. Гьаб нилъеда бичӀчӀулелги гьаб. АшгӀариязул къагӀида цо бичӀчӀуларо гьеб. АшгӀарияз жабру гьечӀищ гьаб? АшгӀарияз аскӀо гьаб. Добровольно принуждённый. Да, ашгӀарияз аскӀо гьедин буго гьаб, да. АшгӀарияз аскӀо лагъуго гьа, мажбурун фи сурати мухтаришан. Добровольно принуждённый. Да. Гьанже гъоб, гъорлъ раккараб гьанже касбилаб жо свободный гьанже гъорлъ раккараб щиб жо гъоб. Склонность сердца к чему-то. Да, гъоб мисалзани, кинабго Аллагьас гьабулеб бугонани, гьаб бижулебги бугонани, гьанже кин гьанже гъоб букӀина, мисал, гьанже жинцаго цо. Чияс жинцаго цо жо кинабила, мисал, Аллагьас кинабго лъалебги буго, Аллагьас кинабго бижулебги буго, кинабго, кинаб пишаги Аллагьасул буго. Амма гьал цо гьединал рормал, гьал цо жан-жан лъугьармал, ашгӀарияс уже гъоба лъугӀуна, ашгӀарияс аскӀов гъоб жо касбилан лъугӀуна. Батула кквей жо батуларо. Ага, ага. Лагъасасан жо батуларо. Ага, ага, ага. Гьанже матуридиясул цо более-менее букӀуна. Гьаб баргъичалъ мисал цо гьединаб. Гьединаб гьабулеб руго, гъос абулеб вообще го, мисалсани, гъоб гьабулеб жо, мисалсани, лагъасул ихтиярги бугилаха, Аллагьасул пишаги бугила гьечӀищ. Бижулев чи, бижулев чи Аллагь вугила. Ага. Ну, лагъасул ихтиярги бугила. Ага. Аллагьас хӀаламун тӀамун гьечӀила, Аллагьас гурищ. Да, да. Лагъас жинца тӀаса бищанила. Ага. Гъолъи мисал бугила, кирищги марищги. Кирищ бугила ихтияр. Гьаб процесс, механизм, гьаб жо биччалеб жо бугила лагъасул ихтияр. Гъоб хӀалтӀун гурого гьа, Аллагьас гъоб бижуларила. Кирищ багъарун гурого, маргъич багъарулареб гӀадин. Доб къадарищ абулев? О. Маргъич къадар гӀадин васул. О. Значит, тебе что-то принадлежит всё же. Да. Пить молоко горячим и холодным. БотӀан гьекъа, ботӀан гьекъоги гьа. Ихтияр буго, гури. Да. А доб дуца гьекъараб жо уже къадар. Это къадар получается, ну, къадар гьадин жо, къадар абу жо гӀенеккиро. Аллагьасул къадар абу жо ккола гьа щиб жо. Рор мана ккола гьа гӀилмулаб гурищ. Къадар. Леца къадар абу жо ккола, Аллагьасул гӀилму ккола, Аллагьас лъалеб буго кинаб жо. Аллагьасда азалалдаго кинабго жо лъалеб букӀана. Гьабизе бугебщинаб жо. О. Дос доб жо гьабизе. Кинаб жо лъала Аллагьас. Долсани лъугьинчӀеб, лъугьине гьечӀеб жоги лъалеб бугьана Аллагьас. Ага. Долсани гьадинан лъугьанани, даже кинав ине букӀараб. Ага. Лъугьине гьечӀеб жоги. Аллагьасда лъалеб буго гьечӀищ? Буго. Аллагьасда лъалеб буго гьаниб бутӀияс, мена валлагь, мутӀи вуго, машаллагь, гӀакъида гьечӀо. БутӀияс абула дол гӀилму бугилан щиб жо? ГӀилму бугилан сифатун кашифала. ГӀилму сифатун муассира гурила. Сифатун муассира бугила къудрат, ирадат. ГӀилму сифатун муассира гурила. Ай, Аллагьасда лъалеб букӀана абулеб жоялъха, гъоб щибго кьоларила. Аллагьасда лъалеб буго абулеб жоялъ, гъов чи хӀаламун гъоб жо гьабизе тӀамин кьоларила. БичӀчӀана. Мисал босани, гьелъул мисал щиб гьеб бугила, мисал босани, гьа, машиналъул чирахъал. Машина бачин кканани, канлъи бихьизе кканани, ци чирахъалдун ккола къасимахъ гурищ? Эха. Машиналъул чирахъал раккун руго абураб жоялъ машина битлъунищ? Унаро. Унарила. Гьанже бачин. Ну, знание не оказывает действия. Да, знаниялъ, да, не оказывает, да. Да. Оказывает гьабулеб жо бугила ирадаги къудратги. Ирадаги къудратги, Аллагьасул ирадаги къудратги хӀалтӀулила, лагъасул касбу ихтияр хӀалтӀун хадуб. Гьанже гьаб дица, цо жо, дица гьаб жо кодоб босизе абун къасд лъун гьабизе лъугьараб заманалъ. Да. Гьеб мехалъ уже ирадатги. Аллагьасул ирадаги къудратги хӀалтӀана. Гьаб жо одновременно это всё. Ну да. Ну, не позже же, правильно? Ну да. Цадахъ гьечӀищха? Я цадахъ гьечӀищха? Да, يجريان معا. Да. Гьанже гьеб мехалъ, ну, тогда у меня выбор есть, получается? Ну, выбор гьечӀищха? Выбор гьечӀо кин? Ну, тогда, получается, дица движение гьабичӀого, движение гьечӀоха. Дуца касбу биччачӀого, дуе бокьичӀого, движение гьечӀо. Ну, дан мехалъ, Дол гъоз, дол гӀакъидалъул, гӀакъиду насафия, мисал бачинуха, мисал цо чи вас, дус мисал квер багъаризабулеб гьечӀищ. Гьалдагила, мисал дурц, мисал мун, дол квачазе квачан, жибго соролеб букӀара. Ну, это две разные вещи. Разные вещи бугила гьал. Гъоб изтирарияб жо. Гъоб бугила, да, гъоб ихтияраб жо гурила. Да. А ихтияраб жо дуда чувство гьабулел букӀунила гъоба дурго определённо. Гьеб мехалъ дун полностью вольный чи как гури гьеб мехалъ? Полностью вольный чи ккана дурха, просто гьагъаб гьабила, гьабиларо амунха, ургъизеги ургъун, пикруги гьабун, дуца хӀукму гьаби, къарар. БутӀиясул къарарина. Дуца къарар, гьаб жо гьабила яги гьабиларо. Окончательно цо жо мун вачӀун. Да. Гьаб жо дуца же гьабизе кьуна гурищ? ميل القلب إلى شيء. Да, гьанже мисал гьаб квер багъари гурищ? Да. Гьаб движение, гьаб уже Аллагьасул пиша буго, Аллагьас бижулеб жо буго. БичӀчӀан, дир ракӀ гъолдехун гьетӀи, это уже дир ихтияр буго. А вот это уже дальше уже Господь. Да. Я не в состоянии это делать. Гьаб жо дуца бижуларо, гьаб движение дуца бижуларо. Да. Дир ракӀ гьетӀи гьаб жо гьабизе, гьаб дихъ бугеб ихтияр. Да. ميل القلب إلى شيء. Да. Гьанже мисал цони гъоб жо, цо дуд гъоб, дуе гъоб бокьани, бокьан цо жо гьабизе гурищха? Бокьанщин жо духъ лъугьунаро, лъугьунчӀо бугин валлагь. А ну? Гъоба манигӀ бачӀун гурищ? Значит, Аллагьас бичӀчӀо. А, тогда я понимаю уже. Да, Аллагьасул къудрат, ирадат хурхинчӀо. Тогда, получается, я опять тоже зависим полностью. БичӀчӀана дальше уже гъоб лъугьин уже, гьебал уже дур участие гьечӀоха. Гьеб уже Аллагьас гьабила. Дир ракӀ гьетӀана цо жо гьабизе, амма дир гъоб лъугьунаро. ЛъугьинчӀо, да. Значит, ирадат гьечӀо. Аллагьас бичӀчӀичӀо, Аллагьас бокьичӀо. Бокьалъун. МугӀалим, мажгитал жан хъван нижер росулъа: улеб, толев, чӀолеб, кколев гӀакъил, улеб, кколев, чӀолеб, толев ахӀмакъинав. Гьечо лъугьинчӀищ, значит, хъван букӀинчӀин гьавун танилъигабу. Гури. Ну, определённый уже буго гьанже: نية المؤمن خير من عمله. Ну, нияталъулги кириги буго, просто ният гьадада холел гурелъул. Да, да, да. Димозанани, да, да, да. ЛъикӀлъиябизе букӀа, квешлъиябизе букӀа. За это я получу, в любом случае. Да, да. Данде ккунгутӀи, Аллагьас хъвай-хъвайгутӀи, хъвачӀун гьечӀониги дир кири щвелелъул. Да. Ну, гъол жинда рекъараб кири щвела. В экстремальной ситуации, говорит, ты не поднимешься, говорит, на уровень твоих ожиданий, говорит, а спустишься на уровень твоей подготовки, инавла. Гъолъиеги гьанчи гъаб ситуациялда гъоб жо лъунчӀого яги лъугьин букӀин, гӀилму букӀин ккела заранее подготовиться гьабураб, гурищха, гъоб пикру гьабизе гъола. Конечно, гъоб гьадин жоги бохари, мисал, гъоб жоги, гъоб Аллагьас, гъоб Аллагьасги, гъоб жинца гъоб нилъе бокьараб жо бижулеб, бижиялъеги гъолъиги закон бугелъул дуниялалъ лъураб. Гъоб законалъ бахъуларелъул. Дуйни мисал цо мегӀер кодоб босе бокьила гьаб кигӀан худал. Бокьилалъун гъоб законалда рекъон бугона гьаб. Щибаб жоялъул къагӀида букӀуна, мисал гъоб. Щибаб жо, мисал, носоца къотӀула, мисал, гурищ, къотӀи буго носол жо. Да. Мисал гъоб цоги жоялъ къотӀуларо. Гьадин щибаб жоялъул. КъагӀида. Да, щибаб жоялъул. Да. Да. Гьанже, وفي لطائف المنن-алда буго أيضا في موضع آخر. ومما من الله تبارك وتعالى به علي. Аллагьас дие кьурал нигӀматаздасан ккола عدم اعتمادي. Дица мугъчӀвай гьабунгутӀи على شيء من طاعتي. Дица гьабураб тӀагӀат-гӀибадаталъул цониги жоялда. دون الله تبارك وتعالى. Аллагьасдаги гьабичӀо, Аллагьасда мугъчӀвайги гьабичӀо. فإن كل من, хӀакълъунго щивав чи, اعتمد غير الله تبارك وتعالى, Аллагь гуреб жоялда жинца мугъчӀвай гьавурав, تخلى عنه, гьеб мехалъ гьелдасан жив ватӀалъула. МугъчӀвараб жоялдаса. Да. في الآخرة, ахираталда. Гьелдасан пайда букӀунаро. Да. ووالله, Аллагьас хӀаги абун гьедулав вугьав, ثم والله، ثم والله، إني لأنصرف من صلاتي. Абулев, шагьранис гъама гъури гьа. Дун какалдасан ватӀалъула. Как бараб бакӀги тун нахъе вахъун уна дун, وأنا, дунги вугев хӀалалда, في خجل من ربي عز وجل. Аллагьасдасан нечиялъулъ, Аллагьасдасан нечон, أكثر من خجلي إذا عصيته. Дун Аллагьасе гӀасилъараб мехалъ букӀунеб нечалдасаги цӀикӀкӀун. Щай? لسوء ما يقع لي في صلاتي. ТӀуб какда жаниб дихъа кколеб бугеб квешаб жоялъе Аллагь. من شهود سوء الأدب. Адаб тей бихьула бугелъул дида. والغفلة، شهود سوء الأدب والغفلة. شهود الغفلة عما يليق بتلك الحضرة. Доб бакӀалда рекъараб жоялдасан. ولا أتجرأ أن أقول في سجودي أو في ركوعي. Дир бахӀарчилъиги гӀоларо дица абизе суждаялда яги рукугӀалда: اللهم لك سجدت وبك آمنت. Дова абизе бихьизабураб жоха. Ав яги: اللهم لك ركعت. إلى آخره. إلا إن أعقبت ذلك. Дица гъолда хадубцун ккезе гьабун гурого, بقولي, гьаб дир рагӀи. ركوعا أو سجودا أستحق به في اعتقادي المؤاخذة. Дица дуе гьабулеб бугила гьа рукугӀ яги сужда, кинаб сужда-рукугӀ? Жиб сабаблъун дун дир игӀтикъадалда рекъон гӀакъуба-гӀазабалъе мустахӀикълъулеб. لولا عفوك وحلمك وشفقتك علي. Амма мун дидехун хӀалимлъиги, гурхӀелги, тӀасалъугьунги гуребани. ذلك الفضل الذي لم تخسف بي الأرض ولم تمسخ صورتي. Гьанже гьединан гьабунгутӀиха, гьеб бугила гьа кӀудияб фадлу, цӀоб, гурхӀел, рахӀму, нигӀмат, الذي لم تخسف بي الأرض. Хадусеб буго, цебесеб. Дун, гьеб мехалъ, жиб сабаблъунха, дуца дун гъоб ракьулъ къазавичӀевха. Тадфан. ولم تمسخ صورتي. Гьеб мехалъ дир сурат гъоб жеги къабихӀаб, инжитаб, маймалахъ болъон, гъодинаб жоялъул сураталде масх гьечӀищха, гъолъул сураталдеги сверизе гьабичӀеб. فلو نظر العبد, лагъас пикру гьабунани, тафаккур гьабунани, балагьанани, لوجد صداه ولحمته. Гьесда жиндирго ракьаги гьанги батила. ذنوبا, мунагьаллъун. Гьеб тӀокӀаб жо буго цохӀо, гьеб цин батила гьесда мунагьлъун. بالنظر لما يستحقه جلال الله عز وجل. Аллагьасе мустахӀикъаб адаб, гӀибадат-тӀагӀат гьабизе кколеб жо. Гьелде балагьидал, гьеб жинхъа бажарулеб гьечӀеб куц бихьидал, наоборот, жинца гъоба гьабулеб жо бихьидал. ومن كان هذا مشهده لا يقدر أن يرفع له بين العباد رأسا. Гьаб хӀалха, гьаб даража-макъам, гьаб состояниялда вугев чиясда, гьесда бетӀер борхизе кӀоларо. وفي منظومة الشيخ إسماعيل بن المقري رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا ببركاته وإمداداته. Гьав шейхасул назмуялда, кочӀохъего хъвараб гьал байтазда буго: ذنوبك في الطاعة وهي كثيرة. ГӀибадат-тӀагӀаталда жанил гьарулел мунагьал дила, гьел гӀемер ругила гьадур. إذا عددت تكفيك عن كل زلة. ЦохӀо гьел йикӀананиха, гьез гӀей гьабила дуе цогидал мунагьаздасан, къущтӀилаздасан. Кин? تصلي بلا قلب. Дуца хӀузур-хушугӀги гьечӀого балила как, صلاة, как. بمثلها, гьединаб какалъухъ, يكون الفتى مستوجبا للعقوبة. Инсан, лагъ, гӀолохъан гӀоркьилав, гьеб мехалъ гӀакъубаялъе мустахӀикълъулеб. صلاةٌ гибалаги, صلاتانищ? صلاةٌ, гьа, صلاةٌ, как, أقيمت, бараб. يعلم الله أنها بفعلك هذا طاعة كالخطيئة. Аллагьасдаги лъалилаха гьеб дуца бараб гьеб какха, гьаб букӀинха тӀагӀат, гьеб мехалъ мунагь гӀадаб, мунагьалда релълъараб. إلى آخر ما قاله رضي الله عنه. فعلم ثنا أن من كان ما ذكرنا مشهده في طاعته. Имам нилъеца цебе рехсараб жоха, гьаб макъам, гьаб даража, гьаб хӀал, гӀибадаталда жаниб гьаб хӀалалда вукӀунев чи, فهو غائب عن طلب ثواب بفعلها. Гьеб гьеб гӀибадат, гьеб тӀагӀат гьабиялъухъ кири тӀалаб гьабиялдаса гьеб гьев чи рикӀкӀад вукӀин. بل لا يتجرأ أن يطلب ذلك من الله أبدا. Гьесул бахӀарчилъи гӀоларо киданиги Аллагьасдасан гьеб тӀалаб гьабизе. فحكمه كالمجرم الذي أتوا به بين يدي الوالي بسبب قتل أو عمل زغل أو فجور بامرأة أمير ونحو ذلك. Асул хӀукму бугоха, жинца чиги чӀван, яги цо фасадаб, квешаб иш гьабун, яги тӀад вугев чиясул хъизаналдехун фужур гьабун, гьединавха цо хъвалъа аравха уже, тӀаса лъугьунаревха, чурулареб, пашат гьавулареб, гьединаб такъсирги гьабун, гьев валиясухъе вачун вачӀарасул мисал. فافهم يا أخي ذلك, дуда гьаб бичӀчӀа, واعمل على التخلق به. Гьеб дуегоха гӀамал, хасиятлъун, тӀабигӀатлъун кквезе, цӀакъги бахъе, гьелда тӀадги хӀалтӀе мун, ترشد, мун витӀун ккела. والله تعالى يتولى هداك. Аллагьас тӀовитӀагила. والحمد لله رب العالمين. وفي شرح سلك العين. وسلك العين لإذهاب الغين. Буго нилъер ГӀабдулкъадир бин ХӀабиб ас-Сафадиясул назму хъвараб тӀехь буго гьа, илъул шархӀ. ШархӀалъул цӀар ккол бу كشف الدين ونزع الشين ونور العين لعلي بن عطية بن الحسن. ТӀамуги машгьураб шархӀ буго. Гьаниб буго: وفي الطاعة, нилъеца баб гьабулеб гӀибадат-тӀагӀатазда жаниб бугила من الآفات, мунагьал, мунагьаздасан ما يغني عن طلب المعاصي في غيرها. Цогидал мунагьал тӀалаб гьаби, гьезул бицин, гьезул хӀисаб гьаби, гьелдасан гӀей гьабулеб. Гьел тӀеккараб хӀалда чӀила цохӀо гӀибадат-тӀагӀаталда жанир ругел мунагьал ругила гӀурал жал. ومن جملة ذنوب الطاعات. Гьел дальше бачӀунеха. Гьел ТӀагӀатазда, гӀибадат-тӀагӀаталда жанир рукӀунел мунагьаздасан ккола истиксаругьа. Гъоб тӀагӀат, тесавлев гӀибадат-тӀагӀатха гӀемераблъун бихьи. ГӀемераб жо гьабулеб жо ила мугьа, дакалла, тӀагӀат гьабулев чи вугил, какалали кӀалал ккола гьанже, добги-добги. Мажгиталде хьвадуларила мун гӀаданищила мун, уже руго мажгиталде хьвадун. Да, да, гьала. Ва истигӀзамугьа, гьанже гъол кутакаллъун, тӀадегӀанал цо, серьёзный жаллъун рихьи. Ва сукуну иля ма фигьа, ва гӀибадат-тӀагӀаталда жаниб бугеб минал лаззати вал хӀалава, гъоркьолеб рахӀат, лаззат, гьуинлъи, тӀагӀам, ва гъолде гьечӀи. Кама къила, истихӀлаул муриди ат-тӀагӀати сумумун къатилат. Вообще, говорим, со всех сторон двери закрываются. Да. Чисто лагълъи бун ккола гъурищ гьаб. Чисто вот это. ВагӀаб. ГӀазаб чӀамулин ккола гъурищ. Вот, вот, тут точно определение просто. Ай, Аллагь. Гьалъи гьаниб чӀамур лъикӀаб, легко в учении, говорит, тяжело в учении, легко в бою, нахъа. Гьанив чӀаманани гъоб кьалъи дуба чӀамичӀо ккечӀо. Да гъоб, наоборот, нафсалъе бокьулечӀо гъурищ. КьулечӀо гьа, кьулечӀо гьабулев гьа. Гьабизе кколеб бугин гьурищ, Аллагьас гьабил абулеб жо гьабулев гьа. Гьаб щиб лаззат ккеб. ИстихӀлаул муриди ат-тӀагӀати. Ва муридасда гьа тӀагӀатазда жаниб лаззат-хӀалават бати, гьеб бугила гьа сумумун къатилат. Чи чӀвалеб загьру бугила. Гъодиянги гъоси заралеб бугила. Ва мин зунубигьа ккола тӀалабул агӀвади гӀалайгьа. Данде жо тӀалаб гьаби халасасан, кири, алжан, нигӀматал. Ва рахӀату бигьа. Гьеб тӀагӀаталдалъун рахӀат щвей. Вал фарахӀ. Вохи. Кин вохи? ГӀала сабилил игӀтимад. Ула мучӀи гьабун гьавдинаб цо рекӀелъ, гьаб цо рахӀат букӀин гьа. Ва ташаввукъ илал караматил гӀажила. Дуниялдаго гурищ гьа? Гьаниго гӀемер гъоркьухъ данде жо щвезе гъолде шавкъ букӀин. Ва амма икъаматугьа бил жагьли ва истидаматугьа бис сагьви вал гъафлати ва суил адаби вал гьаважисир радияти. Ва амма икъаматугьа, доб тӀагӀат гьаби абунани, бил жагьли, жагьлугун цадахъ гьабизе лъайчӀого гьабулев. Гьеб мехалъ, ва истидаматугьа бис сагьви вал гъафлати. Гьеб мехалъ даимго сагьвилго, гьеб мехалъ гъафлаталда адаб тун, ма квешал батӀи-батӀиял мекъал пикрабигун, ва мулахӀазатил халкъи рияан ва сумгӀатан, гьеб мехалъ гӀадамазде балагьун гъоза берцин вихьизе, гъоза берцин рагӀизе, гъоб рахъ хал гьабун, ва нахӀви залика, фагьаза ккола мин кабаири зунуб гӀинда арбабил къулуб. Ал-гӀарифуназда аскӀоб гьаб жо буго минал кабаир. Ва хӀасанатул абрари саййиатул мукъаррабин бугелъулха. Ва фигьим назала, агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, валлазина юътуна ма атав ва къулубугьум важила. Гьанже гьел арбабул къулубал гурищха? Гьезул хӀакъалъулъ бачӀараб аят буго гьаб. Ай юсаллуна ва ясумуна ва якъумуна ва яхафуна. Гьа, гъоз унха, гъоз какги балилаха, кӀалги кколилаха, царилъ гӀибадатги гьабулила, ва яхафуна, гъолги хӀинкъун ругеб хӀалалда, миналлагьи, Аллагьасдасан, алла якъбала мингьум залика. Къабул гьабиларо аман. Ва къила абуна, рубба салатин, чанги как бугила. Да гьечӀила, гӀемер ругила какал, лав къусимат зунубу фагӀилигьа гӀала агьли баладин. Гъоб барасул мунагьал, гъос гъоб какилъ гьарурал мунагьал рикьанани, гъоб бакӀалъул гӀадамазде, лавасигӀатгьум. Гъо киназего гӀелила гъоб. Гъозе гӀакъуба гӀазаб кьезе. Валав назалат гӀукъубатугьа гӀала агьли къутӀрин, хӀатта гъолъие кьезе бугеб гӀакъуба рещтӀананиха, цодисан бачӀанани, гъоб бакӀалъул, ма, гъоб рахъ гурищ, гъоб вилаятго, гъоб икълимго гъолъул, лагӀамматгьум, гъозие гӀелила. Киназего щвелила, киназего бутӀа щвелила. Ва фи ШархӀил ХӀикамалда буго, къала Абу Сулейман радияллагьу тагӀала гӀанхуяс абунила: «Ма стахӀсанту мин нафси гӀамалан фахӀтасабтугьу». Абу Сулейман ад-Дарани шас абулеб. Дарани. Дица дидасанха цониги гӀамал, дица гьабураб цониги гӀамал дида берцин бихьичӀила. Гьаб жоги жойилан дида ккечӀила, фахӀтасабтугьу, гьеб мехалъ дица гьелъухъ, ай ражавту бисабабигьи савабан. Дица гъоб рикӀкӀизе, малъизе хӀал. Да, гъолъухъа Аллагьасдасан кири щвеялде дир хьул букӀина. Иманан ва ихӀтисабан гьечӀищ? ВахӀтисабан ккола, ай ражаани саваб. Мин гъолъ ман вачӀун.